Wase nen Ter, gadia a doo man i doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doo mo ishima ken Kristu. Nyian ken Lahadi u sha utaan ken shighe u mzungu ne, se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Father Michael Maradu. Yô, se kegh nen ato u ungwan a na. Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua u sha utaan ken shighe u ijungwen. Sha iyange i nyian ne, kwaghôron wase u hiihii i tôôn ka ken takerada u profeti Ezekiel, ityough 35, ivur sha 12 zan zan 14. Kwaghôron wase u sha uhar ka ken Ruamabera u Paulu, apostoli nger hen Mbaromanu, ityough ki sha 8, ivur u sha 8 zan zan ivur u sha 11. Ivangeli yase i nyian ka Ivangeli sha ingeren i orjighjigh Yohane, ityough 11, ivur sha 1 zan zan ivur u sha 45. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, er se lu nôngon u se va er iniongo i Easter, zum u Oryiman wase Yesu Kristu hembe pe una va kpe sha terankon sha u paan se sha asorabo ase ne, Aôndo u lamen a vese ken mkaanem nav nyian, akaaôron a tar a se ungwa ne cii, nga ôron se kwagh sha kwagh u ku man tahav u Aôndo a lu a mi sha ku yô. Ken kwaghôron wase u hiihii u nyian, Aôndo kaan a ior mba Iserael er, un ngu bughun iwar ve, man una bughun iwar ve yô, una mough ve shin iwar ne, vea hide vea hingir uma, man vea lu un uma yô, una hide a ve sha ajiir a ve man inya ve i un ne ve la, man or kera fatyô u hiden ngohol inya la sha ikev ve ga. Sha kwaghôron u sha uhar nyian, Aôndo ngu kaan a vese er, se mba se ne jighjigh ken iti i Wan na, man Yesu Kristu tema tor ken a vese yô, iyol yase i nyam man awambe ne i kpe kpe kera je kpaa, jijingi wase yô, una lu uma ken Kristu. U masen been yô, Ivangeli nyian ôr se kwagh sha mnder u Lazaru shin mbakpenev. Lazaru kpe, i ii un, man Yesu va tile sha uwar na, a kaa er: Lazaru, m ngu yilan we, mough, due. Man Lazaru mough, due. M soo mer se nenge nen kwagh sha kwagh u ku. Kwagh ngu môm sha kwagh u ku. Or môm môm shin tar ne nan soo kpen ga. Mo u m lu lamen a ven nyian ne, m soo kpen ga. Ne mba ne lu ungwan kwagh u m lu lamen a ven nyian ne, kpa m na jighjigh mer lu m kaa mer or nan soo kpen ker a ven nan kende uwegh sha yô, or môm nan lu u kenden uwegh sha ga. Kpa afaanyô a vaa nea gema a lu sha kwagh ne yô, se soo kpen shin se soo kpen ga, kpa hanma wase yô, gba pe nan kpe ker abunde ga. Wea lu ornya, kpa u kpe, wea lu ican wou, kpa u kpe, wea za makeranta shin wea za makeranta ga, kpa u kpe, wea lu sha gba wou shin wea lu sha gba wou ga, kpa u kpe. Kwase man nomso u kaha ga, gum u tse kwase, ngô kwase, se cii se kpe. Ngula se fa, hanma wase yô, nan fa. Kpa akaa nga a haa tseegh la, se fatyô u fan ga yô. Akaa a haa se fatyô u fan ga sha kwagh u ku yô, u hiihii yô, shighe u se kpe, se fatyô u fan shighe shon ga. Mo m lu lamen a ven ne, shin er m lu nan ne mkaanem ma nahan, m kor u kon kor usu, mo u kor gba, man me na le tuan inya me kpe u, m fatyô u fan ga, we kpa u fatyô u fan ga. Shin we u lu ungwan mkaanem ma u lu ungwan zan a ve nahan, radio wou una usu sha wou una gba, man we kpa u na le tuan u kpe u, ngula se fatyô u fan ga. Kwagh u hiihii u se fatyô u fan ga, ka kwagh u ku je la. Kwagh u sha uhar u se fatyô u fan ga, ka shighe u se kpe yô. Ka kwagh u una wua se yô. Kwagh u una wua se shin a lu angev mbu gba Aôndo, shin a lu ku sha aikôrov, shin a lu ku sha ave a mbaivov, ngun kpaa se fatyô u fan ga. Kpa weda gba pe se kpe yô, ngun hanma or yô, nan fa er gba pe se kpe. Mpin ugen u m soo mer se pine iyol a ase yô, er nan ve ior vesen u kpen ga, er nan ve m soo u kpen ga, er nan ve we u soo u kpen ga. Akaa nga kpishi a ku ngu ngohol sha ave vese yô. Kwagh u hiihii yô, ku ngu kar a uma kera man hanma or yô, uma soo nan. Kwagh u sha uhar yô, ku ngu u pav a tsombor wou, man hanma or ungwa ci shin tar ne yô, ka nan soo er ma nan doo vea tsombor u nan. Kwagh u sha utar yô, uyôuyôu mba shin tar ne cii ku ngu u kar a ve sha ave ou kera. We lu a inyaregh ou, ku a kar a mi sha ave ou kera. We lu a moto, u ku a kar a mi sha. We za makeranta, we lu a certificate, u ku a kar a mi sha. Kwagh ugen yô, kwaghyan u ken zwa ne ba nyoho u uma sha nombo tsembe tsembe, nahan ku ka u va ka u kar a mi sha. Kwagh ugen yô, kwagh u man ka doo u uma sha nombo tsembelee, ngula kwagh ku ka u kar a mi sha. So, ka akaa a ne ve se soo u kpen ga je ne. Ka sha nahan ve angev ka mbu va, man a kaa er angev mbu ka mbu wua orumace wase yô, ka a la a kaa er ka we er nahan angev mbula mbu kôr u ga yô, hanma or ka nan num gudu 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 da eren kwagh la, sha ci u angev mbula mbu de eren nan ga, mbu de kôron nan ga sha er nan kpe ga yô. Yange angev mbu bo la va hen yô, ka er u haa bar shin mnger wou ma yô, angev mbula mbu fatyô u kôron we ga. Oya nan tôô bufu bar jimin nan haa shin mnger dum dum dum, nan ma nan ken bugete gbelegh, sha ci u angev mbula mbu de eren nan ga, mbu de kôron nan ga. Angev mbugen shi mbu da va hegen, coronavirus. Ior mba ôron akaa kposo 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 kposo, or u or er ya angev mbula mbu fatyô u kôron we ga, akaa ne kpa shi ior mba eren fele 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 sha angev mbula mbu de eren ga, mbu de kôron we ga. Angev ka mbu va, a lu angev mbu wuan orumace wase, man a kaa er or ngu a cii ki sôron angev mbula, shin or ngu a cii ki yangen angev mbula yô, hanma orumace yô, ka nan zan gudu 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 pe or la nan lu la, sha er nan kpa nan za zua cii ki la, nan ma nan, shin nan ma yô, angev mbula mbu de kôron nan ga. Kpa hen se mba ôron kwagh u Aôndo, Aôndo u se lu ôron kwagh na ne, ngu a tahav ka sha u angev tseegh ga, kpa ngu a tahav sha angev, ngu a tahav sha ku u angev ka mbu wa a mi la. Ngu a tahav sha ku, er kwaghôron u hiihii u nyian a ôr se nahan. Ngu a tahav mbu yangen tahav mbu ku u lu maa se. Kpa cii vese u ôr kwagh u tahav mbu Aôndo sha ku yô, m tsume se nenge nen ikyu kposo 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 i Ortiv nan lu a mi sha ieren yase sha gba Aôndo wase u Tiv yô. Ortiv pav ku ker ikyu nahan inyiin. Ku u hiihii la Ortiv ka a yila u er ka ku u suende. Ku u suende ka ku u gba Aôndo ga, ka ku u sha aikôr. Shin u sende ku sha iyol i nan, sha mo u nan u wua iyol i nan, shin nan ma cii ki bov nan kpe, shin i kuma nan ihô nan kpe, shin i ta nan gbuka nan kpe, ku u lu sha gba Aôndo ga, Ortiv ka a yila u er ka nyi? Ka ku u suende. Ku u sha uhar yô, Ortiv ka a yila ku ngula er ka ku daa. Ku ngun, ka ku ngu u wou yô, u lu uma her, u kpe ga kpa kwagh wou yô a bee shin tar ne. A kaa er mbaumace ve tile hen ukar u gba da tilen tsô, a kaa er mbaumace ve hide ken u gba ukar u gba tilen kpa, kpa mimi a kera ngu ku we ga, uma kera ngu ku we ga, u gba ngu di uma her tsô. Kpa kwagh wou yô a er na a bee. Ka imbaku ior mba Iserael yan ve kpe ve Aôndo, a tôndo zwa ken kwaghôron u nyian wen u ngu hiden a ve sha ikev i imbaku la ve hide ve lu uma je la. Or nan pine yan ve kpe imbaku la nana? Yange ior mba Iserael Aôndo tsua ve kaa er ka ior nav mba shima shima je ne. A kaa wener, ne Iserael, ne lu tar u profeti, ne lu tar u tor, ne lu tar u pristi, ne lu ior av mba m tsua ne m ver, me ne lu ior av mba shima shima yô. Kpa yange mba a vihin Aôndo ishima ker Aôndo de, a kue ior va kura ve yem a mi, ior mba yange Aôndo kaa er ve lu tar u tor, ve hingir kpaa sha ikev i ior mbagenev. Ior mba yange Aôndo kaa er ve lu tar u pristi, a gema ior ve, ve hingir kpaa, ior kôr ve, ve hingir eren ityom i kunya i côghcôugh sha ishigh ki hanma or. Mbayev vev mba kasev mba yange ve hii amulu tu tu tu, i kôr ve i na ker avav a sha ikpela. Nahan ior mba yange Aôndo kaa er ka ior nav kpôr kpôr, shi inya i yange Aôndo na ve kpa i ngohol sha ikev i kar ve kwagh môm, ve hingir gba hingir dang nahan zwa. Nahan yange ve kpe, ku se lu ôron kwagh u ne ga, kpa uma ya kera lu ken ve ga, ken imbafu yange ve kpe je lu kudaa, ve lu uma, kpa ve kera lu uma ga. Se mbagenev kpishi mba se ungwan mkaanem ma nyian, se kpe kudaa sha uya asev. Ior mbagenev sha ci ku mba a kwagh ga yô, un kwagh u Aôndo a ne u, kpa orgen da va er nan we inyaregh, nan va kôr nan tsuwe sha avo, nan tsuwe biu, kpa u ngu a kwagh u eren nan ga. U kpa tile de tengemen nahan sha ci u ngu a kwagh u eren ga. Ka imba kudaa ior mbagenev ve kpe je la. Ior mbagenev ve kpe kudaa sha uya vev yô, kwase wou kpa kwagh u ôr kwagh, kpa gema ken we hii cavelaa, mbayev ou kpa u kuma kwagh sha ishigh vev ga, hii ityô you kpa ka ôron kwagh ter iti you nan haa haa zer kera. Nahan we yô, u ngu uma, u ngu hii ityô you kpa kwagh môm môm yô, u gba her ga, u gba ngôm tsô. Ka se mbagenev ve kpe kudaa sha uya mba noov vev. Nom u da va a kwase ugen yô, u kera kuma kwagh ga sam sam sam, hanma kwagh ka we ya kwaghbo lu ker. Iyua you kpa ka we jia saa ngi iyua bar kpee, ka we yila yila u hii ya kpa maa nom u hii zwa gongo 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 zan a doo. U kera kuma kwagh hii la ga. Kasev mbagenev ve kpe imba kudaa ne, mba ungwa her, mbagenev ve kpe ve ker, nahan ngur nan shi mo m ngu sha won yam m ngu eren nyi, kape mba ve kpe kudaa ka ve lam je la. Ka imba kudaa u yange ior mba Iserael ve kpe je la, kpa kwaghôron nyian kaa a vese er Aôndo yange tôndo zwa a ve, u ngu nderen ve shin imba uwar la, una hide ve, una da na ve inya ve man or kera bende ye ve ga. Shi ve hide ve hingir tsombor u tor, ve lu tsombor u profeti, ve lu tsombor u wen iyol na una soo kwagh ve man una eren kwagh ve ve yô. Anmgbian wam u kwase, anmgbian wam u nomso, we u lu ungwan mkaanem ma nyian ne, u kaan mer, hanma kudaa u lu ku uma wou, u lu ku uma u tsombor wou, u lu ku uma u mbayev ou, u lu sha ijiir i tom you yô, Aôndo ngu dughun we sha ikev i mbakura shi una hide we man una ver u ijiir u wen u a soo u lu yô. Ku ugen u Ortwer a ôron kwagh u yô, ka ku u civin. Ku u civin ka ku u gomor u nan hia, nan lu fan gbousoo, nan man nan tôndo ku kpaa yila tôatô nan kpe. Shin gomkwase u lu hian muru tu tu tu, nan ka hii u ôr kwagh ter er nan kuma pe u lu va haa inyaregh sha mi, nan man nan tôndo ku gboo yila tôatô nan kpe. Ka ku u Ter ka yila ka ku u civin je la. Ka imba ku Lazarus yange kpe je la. Lazarus yange lu gomor, lu van muru tu tu tu, nan man tôndo ku tôatô due man kpe. Nahan imba ku ngin kpaa Aôndo ngu a tahav sha mi, ka kwagh u se ôron nyian pepe je la. Nahan ikev Yesu yange va nôôn yô, Lazarus yange kpe, i ii un. Yesu kaa un er i bugh a ikav ne Yesu de de de, hegen una huma kera lu pe veren a hingir ga, Yesu wer i bugh. Nahan ka bughun uwar la yô, Yesu kenger Lazarus pe yange lu shin uwar la. A kaa a na wer: Lazarus, m kaan a we mer, mough! Nahan ikangenev mbi kur, mbi yange mbi kôr Lazarus, lu ka fatyô u kôron un ga. Lazarus maa mough shin ku muru tu tu tu, maa due sha Yesu, kaa wer: Saan un nen, pase un nen. Igbenda ngi kposo kposo se mbagenev se kpe imba ku ne yô. U hii kasua, kasua wou ngu van sha muru tu tu tu, nahan ka va hii inja u fa we ishima, va gba u ishima, va gba u kôr kwagh ku we man kwagh tôndo kwang. U hii makaranta u ngu zan mi ndoro tu tu tu, ka zum u bee nahan man benger kobo u an a iyol wou kimbi school fees kera ngu lun ga. Kpa nyian anmgbian wam u kwase, anmgbian wam u sôron ngu wan mkaanem ma Aôndo a ôron ne, Aôndo u kaan er, imba ku i gbue, i va kôr u hen atôatôn u wen Aôndo iyol u na, u ngu usu u kura sha ave ou sha, u ngu usu u kura shin angahar ou sha, u ngu pasen we tuhwan. U masen kura yô, ku ugen la ngu u Ortwer yila er ku a nange. Ku a nange ka ku u gba Aôndo je la. Nomso u we tse a bee iyol. Kwase u we tse a bee iyol. A hingir ungwa kwase kukuku. Imba ku ngi ka ku u gba Aôndo u Ortwer kaa er u tseegh ga. Nahan ka ku shon u kwaghôron u sha uhar u ôron se kwagh u je la. Ye, zum u iyol yase i nyam man awambe ngi kpe kera kpaa, uma u a lu ken vese la Aôndo ka a kende un sha. Anmgbianev av, mba doon mo ishima ken Kristu. Sha iyange i nyian ne, Aôndo ngu pasen se ken igbar er wen un ngu tahav sha ku. Nenge angev mbu a ve ken tar hegen, or ungwa te kera fa kwagh u ne er ga. Ityar i iyange i nenge i ve mba a tahav, ityar i nenge i ve fa kwagh u cii ve bee, ityar i iyange i nenge i kwagh u ve er shin tar ne kera ngu ga, ve hingir heen kera mba a tahav ga, mba ungwa te mba kpen ka inyam toho nahan. Kpa Aôndo u se ôron kwagh ne, ngu a tahav sha ku, man i lu a tahav sha ku yô, ngu a tahav sha angev mbu lu ôron kwagh mbu ne kpaa. Se er msen, man se zua msen wase vea baba wase, His Holiness the Pope. Se mba zamber Aôndo man pinen ser, una lumun yô, a wa or u uma ci sha angev mbu lu a kwagh u se ga. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, u mba se kuren mkaanem ma kaan mer, hanma or u nan ungwa mkaanem ma Aôndo, man a lu lamen a vese sha iyange i nyian ne yô, angev mbu se ôron kwagh mbu ne Aôndo una wase mbu a kôr nan ga, angev mbu mbu a kôr u sha tsombor u nan ga, angev mbu mbu a kôr ma huror u nan ga. Aôndo a wase se, man a yima se, a tese se, er lu a tahav sha hanma kwagh shin tar ne yô, ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a mo. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, ngun ka Loho u Dedoo se ungwa sha zwa u Father Michael Maradu je ne. Ya lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, ya Lahadi a doo.